Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton YouTube Jamu Samlako. Mbak saatnya luntuan baca pantun peturut dunia. Mudah-mudahan jut kehiburan bagi gutanya Bamandum. Tajak kruang raya tamita karing, tajak umangging tamita bohdrien, peturut dunia ulai mu pusing, harta mu tungging gutanya gasien. Kepa mu guna tanya pegot weng, jeh tu bay gading ka gajah pusing. Kepa alam guna na ija tabing, nyak darah linting ka awai gok kering. Di ciong bau di musuh perling, di ateh bak ring ulat mukuyen. Bak jalan jahat, betat keruling, dudo tuh juling, mata bak mengiang. Di bineh kruang gede nyaring, kenang seruding dengan lubiem. Bak buat yang jahi, bek le tak keruling, dudo gutungging, dalam jahim. Bineh bak pala, pula bak puding, urang tenyaring, letat kenang biang, peturut dunia, desa mepating, pelom hanacing, iman teh baliang. Daik Honda, roda mempusing, di motor giling, dijak melawin. Nyawa ke pantun, lonci baring, neci saring, tubai dengan liam. Etno kemantong mudah-mudahan na manfaat di samping hiburan jid ke pelajaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.